Noj mov sib na, cov phooj ywg na, tuaj ci ntses ntawm liaj no noj na, tseem mus txhom ntses tim liaj na. Liaj tim no na, muaj ob yawg txhom tim no na, ib yawg tseem mus txhom tim no na. Tam sim no npliaj xiav kawg li na. Npliaj xiav kawg li na. Los xiav kawg li na. Npliaj xiav kawg na. Toj roob hauv pes los nws zoo nkauj tshaj plaws li na, cov phooj ywg na. Yog tias leej twg nyiam no los ho tuaj saib na. Na, tam sim no kuv twb tuaj tim sab tuaj txog tus no na. Npliaj na, npliaj zoo kawg muaj hnab kawg na. Cov phooj ywg na, yog tias leej twg nyiam no los ho tuaj saib na. Tam sim no kuv mus los txog ntawm lub tsev liaj no na. Tam sim no kuv twb mus txog ntawm lub tsev liaj na, cov phooj ywg na. Ntawm toj roob pem ntawm no nws zoo nkauj heev na. Tam sim no mus txog ntawm no na. Nplua nplua na. Nyob zoo os cov yawg. Vaj. Ntses no na. Ntses no na. Loj kawg na. Es los tau ntses lus no xwb. Es me nyuam ntses tau lus no xwb. Peb cov phooj ywg na, tus no lub npe hu tias Yeej no na. Yeej nkaus nkaus xwb na, tsis swb ib zaug li na. Tus no hu ua Dab Tsuam no na. Dab Tsuam na. Tus no hu tias Npawg Zoov no na. Tam sim no peb tseem tab tom mus ci ntses na. Tam sim no peb tseem tab tom mus txhom ntses na. Nim no mus txhom xwb na. Ho koj muaj mov yom? Me twb txhom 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 tag na. Nim no tseem tab tom mus txhom ntses na. Mus tsis mus? Mus, mus txoj kev kuv kuai rau. Ntses nyob ntawm no na. Tseem kuai no na. Txhom tau tej cov me me thiab xwb na. Puab yog nplias cov no txog. Tau ntses no na. Ntses na, ntses loj kawg na. Ntawm peb teb chaws no ces ntses loj kawg tiam sis cov ntses no lai lai ntses me es kawg na. Tag tau. Ua tag na, tsuas mus txhom tom na. Tus no na. Ntses na, ntses no na, loj kawg na. Muab ntses loj kawg na, loj no li na. Ntses loj tshaj plaws na, tsis muaj ib tug ntses loj, tus ntses no na, tus ntses no loj tshaj plaws na. Cov ntses no qab kawg. Na, ob yawg tseem mus txhom tom no na, tseem nrhiav ntawm no na. Ntawm toj roob hauv pes no nws zoo nkauj tshaj plaws li os cov phooj ywg. Ua hauv no muaj ntau hauv, hauv no na, hauv no muaj ntau, muaj ntses kawg. Me es no xwb tseem ci los yog. Tsaus ntuj kawg hauv ne ntawm no, hauv liaj no tsis pom dab tsi li. Ua tsis txhom no na. Nws cov las no tho dim tus. Tsis tau ne, tsis tau koj. Tod no tsu. Hauv koj tej koj tus. Sab ntawd ho nkhav nkhav tom nplig, pom nplig koj. Tsis txhom tsis na, tsis muaj dej kawg thiab tsis pom tus ntseg li na. Lus los yog yawm. Nkaus twm xwb. Ntses lug tag kev. Ntses na, ntses loj kawg cov phooj ywg. Tab sis peb tab tom txhom ntses xwb na. Txhom los txog. Dhau pem. Lug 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 hos. Tsis puab cuv puab neeg yawg. Dhau tod. Tsis yog tus hab los yog tus hab lug xwb. No na. Liaj tsis muaj dej thiab txhom tsis tau pes tsawg na, fim li txhom kawg na. Dim os. Tam sim no na, rau tus me ci ntses na, ntses ntawm no na, loj kawg na. Ntawm no na, muab tau ib tsham no tsis koj tas ci na. Yog lawv tes ncho kawg lawm, phooj ywg na. Ntses ntawm no na, ib tsham no na, los li ci na. Qhov no thiab na, tej tus ntses no loj tiag tiag na. Cov me los muaj, cov loj los muaj na. Ub, hlawv tes cub tiag tiag. Tshum tag kev coj tso tau rau yus, tso tsis tau paab li. Cov mus tau mus tau xwb. Ib tug ntses laj lawm. Tus no ntses laj na, nyob hauv liaj lawm. Tseem tab tom chob yuav ci na. Pem no tos ib pliag muaj taw muaj ncaig ces ci na, ci ntses ntses twb sab na. Ua li sab lawm. Con cá này có hay không? Txawb no. Con cá này thế này ăn kiểu gì? Ăn kiểu ăn. Txawb thiab ntxeeb tus tim koj. Qhov no cá. Con này cũng là cá. Ntses no thiab na. Qab kawg na. Tam sim peb los noj ntses na, hauv cawv na. Ob txhais ntses ntawm no na, qab kawg li na. Tam sim no ntses qab kawg na, nej saib na, ntses na, qab kawg na, loj me los muaj tas. Ăn bằng xứng lâu, ăn bằng xứng lâu. Tsis hais li, Yeej Txwv twb hais li, peb Yeej Txwv hais, Yeej Txwv qhaib peb hais no tes. Kuv twb tsis khoom li os, peb tsis tab tom noj qab tag li, tam sim no yog tiav tiav tas na. Peb tseem haus cawv xwb na. Dab tsuam, dab tsuam na hais ne. Yog lawm. Ntau tso me. Npawg Yeej, ua kiv thiab na, npawg Kiv no na. Thawj coj tas li na, npawg Zoo no ne. Dej cai xaub cai. Doob los na, tam sim no peb tseem haus cawv ntag na. Qab tiag tiag na. Tso kag me cov koj tuaj. Hais no nqaj, hais no mob ne. Qhov txo lawm, qhov txo tom no lawm. Nqaij ntses ntawm no na. Ntses na. Ho haus cawv na. Haus cawv li no deb qeej. Los txhib, los txhib. Mej cov txhov, mej ob niag tus ua kua xwb. Mej txhov yog ib tsib ci tab ntseem nyuam nyuam qab ces laj qab hos. Cawv qab kawg. Rov qab haus na. Dab tsuam ne, pej ntses qab kawg. Qab kawg. Pej ntses qab kawg, ob yawg noj qab kawg. Qab tiag tiag li npam. Kuv lub tau meem. Sib ntsib lawm, peb noj peb ntses lawm. Peb qis.